They never had a pretty girl from Joburg to me now, and that's what they prefer. I don't touch no wheel cause I got a chauffeur. First class, how I get around. Good morning, guys. Good morning. Today is Saturday, the 16th of August. It is the day of the funeral, and the time is and the time is 5 a.m. So I'm about to bath. We are leaving at 6. So in December, I'm trying to be fast, delay pleasure so that I won't be late. So yeah, guys. This is the continuation of the previous vlog. Hi Bandase, welcome and welcome back to my channel. If you are new here, igama lami ngu-Anathi Mqoqi, and if you are a returning subscriber, thank you so much for coming back. Yeah guys, mandihlambe and then ndizawubuyela back kuni when I'm done. Don't Galela. Yeah. What do you call it? Manzo Pano. Galela Pesqua. You call it coming? I'm trying to come. Okay. Ngathi asikalenzanga kwathina kwelo xesha. Okanye noba ngathatha isitulo angene kwelo cala ke. Yo, ndingahluma. Wena uzamele ikama kwelo cala. Ayibona? Unobuse kwalapha manje ntwana ndogqumile izinto apha. Guys, I am done. I am going to show you my OOTD. And same thing. You guys will be but for now, work 6 cents and then later on I cool. So yeah guys, let's go. Let me show you my OOTD. Then this is one band. Oh, yabona ngithanda lento nizeni nabantu hayi thina sesiqala yabona bayizile ngoyena hayi khanti bophe nemithi ya sonke usifaka lapha lo baba ukhona lo mama mama ephuma hayi into emadlakeni isihlehlela kuba nasengabamzansi into ofuna istimthambiso nami ke nakhala umbhalo ngikho ezibhukwini ukhona
funeka babhinqe babheka kwadade bakwaphi baxela hayi zabaxelela nabadibane nabo ngokamanelisi hayi bo ingathi wayenajengosakhaya utheni ngoku waduda hayi wayelingana nomyeni akhe nje uzabidudla ke ngoku awunwaba lobofika uhlala apha ekhayeni hayi uhlala nendoda nenwele uyazibona kudala benila mama bengahambe nechikintini abantu batyela ententeni kuyiwe ngokubana bathatha ile nto ayipheli ilayini eyaphayana ngombizocelela ilayini Good morning, guys. Good morning, Mandase. Today is Sunday and we are leaving today. And I'm not sure if, but I think let me book a bus once because flights are expensive, guys. Option here to be kuba will leave from here to a PE, then from PE to Joburg so that we can catch a flight APE. But Sana flights are ridiculously expensive. So yeah, let me book and then spambe ibus later on. The time now is past 10. I just woke up and bath. Go. I don't know. But for now, ndifuna ulanduka upakisha izinto zethu ezisihamba nazo. It's just few things because most of the things xa ndize nazo ndiphinde ndijike nazo. So yeah, Mandase benisithi let me come here and ndibulise and just say happy Sunday. Sivukile, fresh.
us before. Take it sweet, making love on the dance floor. Baby, never been like this before. Tried to hold it, waiting for you to adore. Phinde bengathi nabashiya la engathi ngathi ngawa la. Morning, Manjase. Good morning. I am waking up emzini. Guys. So yesterday, ne, into yenzekileyo izolo, the time ndineshutela la bus ka-Intercape besilinde la bus sithi sokhwela kuyo ne, usually ibus iye ingagcwali, right? So we were trying to book up, yangathi yabhukha, okay, yatsala imali kanti iphinde yayibuyisa. Thina sinalaa nto yoba no sibhukhile ntontontontontonton, sizoyibona when we get there uba imali ibiyibuyisile yenza laa nto ye-correction ntontonton, yonke laa nto leya. So yathi if le problem still iyaqhubeka masingene kwintontoni yeesapoti zakwa-Intercape okanye siye eShoprite. Most ixesha 1 ixesha likakafiki. Number 2, you can buy a ticket from eShoprite. So sahamba thina se-Shoprite, xa sifika eShoprite to ibhasi ka-Intercape ayiveli, guys. Yho, ndaqonda wathi umyeni wam, no, it's fine, let's go phayana kule ndawo zima kuyo ibhasi. And then xa zifika ke ngoku sizozibuza uba zigcwele na, because sometimes ufumaniseka uba ibhasi ayigcwelanga. Nyani ke xa ifika phayana bamxelela uba no, ibhasi igcwele, but singangena esiswini sebhasi. Andiyazi ke guys isisi sebhasi uba yintoni, but I think yilaa nto ehlala ibheki nalaa ndawo balala kuyo bona oodrayiva ngaphantsi. Bathi bangamfaka, so wabesithi uba no, akahambi yedwa, uhamba nomfazi wakhe. Bathi bona yo I just woke up with you guys in case if ndinentongo or anything. So babesitsho kuba no, abazukwazi kube hamba nomntu ongumama, bebehamba yedwa, bebezamfaka esiswini sebhasi because ibhasi iqala ukwehlisa ePietermaritzburg, ne. So ndathi ke mna ke no, so zindikwazi kaloku sanokhwela esiswini sebhasi. Naye wabesitsho uba yho, ke thina ke singabantu abacingayo guys, sicinga oh in case of emergency mhlawumbi something happens ebhasini, thina sipha, abantu bayehlika bayaphuma bayabaleka, sizawuvulelwa ngubani thina, yebo. So guys, ndivuka emtyantini wam, but ke mna ke I'm not sad, shem. I am not sad, but umntu endimcingelayo ngumyeni wam because suppose uba uyangena namhlanje, but wethu it's fine, we are living today. So into endizoyenza ngoko ndizohlamba. Bese sishiye impahla. Ndizohlamba guys ngoku. Ndizohlamba ndilungiselele ubana sihambe itikiti lethu lele 2:20. I think mhlawumbi sizawuphuma apha endlini ngo-12 or 12:30, I don't know, into ezilapho wethu.
So yeah guys, bendithi mandinixelele ubana izolo asihambanga and bekungavumi wethu kwakuma mna mandihambe, to be honest. Hayi bekungavumi. So yeah bantase mandihambe ndiyokha amanzi, ndizobeka amanzi ohlamba, ndihlale ndiready. Been waiting on him long enough. My hand out to him, lead it to the place where no one can erase that we were there. Let me in my love, set me loose and I'll go over and above. I can prove it, baby, grown enough to know now what you really want, why and how. Woman for delighting, not debating. No fuss, frustrate, just dead and waiting. So give me to my love. He got one my mind always remind me of. Had a vision, we went back to remember it. When we were at that painted mansion today. Hayi thina washing ngehlanjwa yiwashing emdaka.
As the bed gets cold, my heart gets colder. I lose my soul, like my love for you. Come here, number, guys. Get the garage. Guys, ndibeyohlabisa indodakazi yam. Andiyitali indoda. Ndibeyohlabisa indodakazi yam ewashing. But ke ngoku sendigqibile uhlamba. Sendiyahamba e-Eastern Cape. Off to eJoburg. Sana, kumnandi ukuza, kubuhlungu ubuyela. Ngumbuyo ke lona eJoburg. So yeah guys, sesiyahamba ngoku. Ndiyakwam. Ndiyobereka. Stuck myself, now I shut my mouth. Don't hold my thoughts, they echo on you, echo on you. Still see your smile, and it breaks my heart that I'm not next to you anymore. Your